Dyma'r broses sydd yn cael ei alw yn Sganio CT. Mae'r dechnoleg ar broses yma o Sganio CT yn cymeryd trawstoriadau o gorff yr oen sydd yn golygu y gallwn ancamgyfrif cyfansoddiad dosbarthiad meinwe y corff yn gywir iawn. Mae Sganio CT yn rhoi mesuriadau sydd yn 99.7% yn fanwl gywir i ni. Mae'r mesuriadau yn cael eu bwydo mewn i werthoedd bridio amcangyfriedig EBVs y defaid ac yn ein helpu ni adnabod y defaid gorau mewn diadell ar gyfer bridio yn fwy cywir. Mae'n helpu i ddosbarthu hyrdod i'r sector masnachol a fydd yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol i ansawdd cynnyrch a phroffidioldeb diadelloedd ar draws Cymru. Yn ogystal â hyn, mi fyddai'n hefyd yn gallu cael mesuriadau manwl o cyfaint rhwmen ar anifel sydd yn berthnasol wrth edrych ar allyriadau mithen o fewn y sector amaethyddol. Gall Sganio CT fod o fudd mawr i'r sector defaid i wella ansawdd cynnyrch i gefnogi penderfyniadau bridio gwell a chynyddu elw yn y pen draw. Ac mae yn rhan hanfodol o brosiect mithen, rhaglen geneteg defaid Cymru.